Horiani Tuhatta, Tapahohoma, Tapujima Tuhatta, Marhite Ende nomor 100 Walu ayat Sada Saha Rori ayat Tolu. Bunga-bunga
marhite-hite guarni de bata ama, do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do guarni to de perbadia, na tumapalangi do tanoon. Amen. Sonon ni Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohan yang baru, do todina yang baru, tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalan, jala lehonokku ma todiku tu bagasan ate-ate muna, audo mabahesa asa marparangi hamuji bagasan akka patiku, akka hupupe raduta muna, jala patupamuna do, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan ne bata amanami, hodo na manodangi jala mengajari rohani akka na porsea di hatam, mar hite-hite tod di perbadia, say buhay marohanami, asa tore parahon nami, mar hite-hite tod di mi, asa toktonggo damai rohanami, makalason hagugon nai, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sebagai mapatit ni debata natar surat di Yohanes 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani ima to di perbadia sisuron ni ama i marhite-hite guarhu ajar honon jala paingoton nido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu songoni masahakna atong rak mangidogogo mahita siat tuhat debata ale Tuhan debata saya parbugoi mahami mangulahon na bartu pati mi. Amen. Sa
timarusata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibono agijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na nagol marhite-hite anak holongan ni roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsak kundusa nami say sohapi ma tubagasar rohanami hasesani dosa nami leha matuhami todim na badiyai asa unang ganggu rohanami dia sini roham ay asa hot rohanami maka porsyai laho mangotapon nasa dosa doho roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabagima baga-baga ni debata taringat tu hasisani lusata. Isebe mga luton akka na pinili ni debatado na mimitori. Isedo na madabu hamaguan Kristus Jesus na umate. Alay dada holani nang mula mangududo jala di siamu ni debatado ibana mangodiho kita. Hasangapo madi debatana di gijang. Amen. Turupuk epistel di Mingguta Sadarion Patujoro ni Jamita natar surat di Sada Musa 41 ayat 27 sa Rodi 42 tajaha ma secara responsoria Sada Musa 41 ayat 27 sa 42 seorang malidok dengan mahatai di rohani Raja Parao doh di rohani akka na kosona sudena dungi di Raja Parao mat si Yosef dung di pabotoh debata tuho sa sudenai dangadong jol manau patas marroha jalan au pistar sian ho
upni ni Raja para pamadok si Joseph idama nungo pasatu ho sadok tano misiron. So ni masahat na martua makan tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amen.
ma hapor siau tei songon na hinatidak konidongata sa hapor siau disadok portubion rak mahita madok hau porsea ide bata Jehovah ido ama pargugo na suatu dusan nato papalangi do tano hau porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabagabia sa ton perbadia andorak sohabu bukan ido tuhata na tumau na mirnit di panguhuman ni silatus nama tarapajal do ibana di hau pinau silang na tua tu banor tu na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la undur siamun de bata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di semai bana pamulak sogo tanoon mangumihan na mangudo na mate porsea tono perbadia jaladok sada kuria na badia kuria kapan ak Kristen ak na badia do da sai dosa do di atai na mando mulak mangudo sogo dan na mate do di hangoluan na suara suda amin tapi gema di puji-pujian sian kor ama sekaligus manno di nomor 14 kor Maranatha.
Tabege matik ting masa di huriatta di bagasan minggon. Tabege ma ede puji-pujian siankor Maranatha. Huriatta di bagasan minggon. Tikting di Minggu Pesta Parjolo Parningotan Hari Hasasaor di Todi Parbadia 10 Mei 2024. Parjolo Walang Minggu. Walang Minggu ta serion imang Minggu Pesta Parjolo Parningotan Hari Hasasaor ni Todi Parbadia do tema Huaso ni Todi Parbadia na pasadahon. Paduahon naing marbagas tikting paduahon
naing majalo pasu-pasu parbogason ma Dwi Andrew Christianson Lumbat Toruan, anak ni amata situa pareahan Lumbat Toruan, tubuni inata Rosmaida Boru Nababan, ruas ni HKBP Depok Sada, Nasian Wik Getsemane. Dohot Oroanna Putri Elin Sharon Boru Nababan, Boru ni amata Lindung Nababan, tubuni inata Erita Boru Turnip, ruas ni HKBP Paledang Bogor. Pamasu-masuon di hari Sabtu 25 Mei 2024 di HKBP Depok Sada. Patuluhon barita habot ni roha. Di hari Rabu 15 Mei 2024 nunga jumolo marujungolu amata Tony Silalahi marumur 52 tahun nani habaluhon ni inata Ramita Boru Gultom, ruas ni Huriata nir sada-sada tolupitu Nasian Wik Judea, tuudian di Bona Pasogit. Paduaon, na di hari Kamis 10 Mei 2024 nunga jumolo marujungolu amata Abdul Gosa Panjaitan marumur 66 tahun na ni habaluhon ni inata Helmeria Borusiahan, ruas ni Huriata nir sada onom kosong onom Nasian Wik Getsemane, tuudean di hari Sabtu 10 Mei 2024 di TPU Pondok Rajak, tumibuma tarapul keluarga na tinadi kononna. Ruas Parguru, Mamuka Sadarion Minggu 10 Mei 2024, gabe ruas Parguru di HKBP Depok Sada, ima keluarga niamata Hariawan Parohon Tua Sianipar, inata Meli Sofia Boru Hutapea, Rap Dohot 2 Yanakon, inganan Nasida Jalan Mandor Basir 2 nomor 28B RT 4 RW Walu Kukusan Beji Wik Jordan. Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon RPP. Mamuka Sadarion Minggu 10 Mei 2024 hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon ni Huriata Ima Sada Rita Boru Siboya Siala Mangalausi RPP bab tolu bagian onom namangonai tu pati papituhon inganan Nasida Perum Permata Blok B10 Sawangan nir sada tolu 2 sia Manang Bethlehem. Paduahon Dame Sinta Boru Situmorang Siala Mangalausi RPP bab opat bagian opat Siala Marbagas sian naso pangatahuan ni Huria inganan Nasida Jalan Raya Tanah Baru Poncol nir sada 2 opat-opat Manang Judea. Onom Parjamita di Permingguan Botari Minggu 10 Mei 2024. Di hari Sadarion Minggu 10 Mei 2024 namar jamita di Permingguan Botari pukul 10 walu Wip Ima Joyada Eliezer Gultom yanakon ni Huriata KBP Depok Sada naung paujung parsiajaranna sian Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta. Papituhon Parmingguon di hari Parningotan Hasasaur ni Todi Porbadia Paduahon Manang Pentakosta Paduahon. Di hari Senin 20 Mei 2024 Patu Pawon di Huriata do Parmingguon di hari Parningotan Pentakosta Paduahon masuk pukul 10 WIB. Pawaluhon Panitia Pembangunan. Di hari Sadarion Minggu 10 Mei 2024 dung sipul Parmingguon Patu Pawon di Huriata do Ramatama Panitia Pembangunan Rap Dohot Ruas Nasian Ganup Wek Pertangyangan Maringanan di GSG Lantai Sada. Pasiahon amandemen SOP HKBP Depok Sada taringo tu pelayanan kunjungan ruas Namar Sahid. Hombar tu haputusan ni rapot parhalado di hari Selasa
14 Mei 2024 nomor domu tu SOP HKBP Depok Sada poin sada taringot tu pelayanan kunjungan ruas nomor sahid bagian tolu seksi sosial sian natar surat ima ruas nomor sahid di topot seksi sosial Dung Jolo Mamulus sawatikna tolu hari dirawat di rumah sakit Gabe ruas nomor sahid sahatop nama di topot seksi sosial molo dirawat di rumah sakit. Disosoi tu ruas di Huriata molo adong sian tonga-tonga ni keluarga nama mulus perawatan di rumah sakit asa di pabotohon tu situawik pertanggiangan nabe manang tu seksi sosial. Pasapuluhon ralat pertanggiangan ni wik Judea tersurat di alamat bagas ni amang situa MC Tijak Borusi Regar sasitongna maringanan di GSG lantai sada. Pasapul sadaon tikting naso jinahaon dot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradi ni huria marhite WA pertanggiangan tabi. Dung sipul tikting tapayut-ihut ma panorangion sian seksi sekolah minggu. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di goarna. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang saya hormati Amang Uluan, Amang Pendeta DJ Sirait, Amang Pendeta Besi Hombing, dan juga Inang Pendeta Inang Juliana Jai, dan semua parhalado Amang Inang HKBP Depok 1, dan orang tua kami, Amang Inang, seluruh jemaat HKBP Depok 1, beserta kakak dan abang-abang Naposo dan remaja. Pada saat ini, Amang Inang perkenankan saya Liliana Situmorang, mewakili Sekolah Minggu HKBP Depok 1, ingin menyampaikan panorangion terkait dengan kegiatan Sekolah Minggu HKBP Depok 1. Perlu kami utarakan di sini Amang Inang, jumlah anak sekolah minggu kita yang mengikuti ibadah setiap hari Minggu itu rata-rata 400 anak yang dilayani dengan guru sekolah minggu 20 orang. Kegiatan sekolah minggu HKBP Depok 1 terdiri dari kegiatan rutin dan kegiatan non-rutin. Kegiatan rutin yaitu berbentuk ibadah sekolah minggu yang dilanjutkan dengan pengajaran di kelas masing-masing. Pengajaran dilakukan mulai dari kelas ceria sampai dengan kelas praremaja atau kelas 3 SMP dan dilaksanakan di setiap hari Minggu. Untuk kegiatan non-rutin Sekolah Minggu HKBP Depok 1 pada tahun ini terdiri dari Parheheon, Jumat Agung, Paskah, Kebaktian Padang, dan Natal. Dan pada bulan Mei Juni ini, Sekolah Minggu HKBP Depok 1 akan mengadakan Parheheon Sekolah Minggu. Parheheon Sekolah Minggu di tahun ini kami mengangkat tema yaitu self-awareness yang diambil dari Roma 12 ayat 1 sampai 8. Adapun acara Parheheon Sekolah Minggu di tahun ini terdiri dari 2 kegiatan yaitu Pra-Parheheon dan Pesta Puncak Parheheon. Kegiatan Pra-Parheheon Sekolah Minggu diadakan dalam 2 bentuk. Yang pertama seminar dan yang kedua lomba olahraga. Untuk seminar dilakukan kepada adik-adik sekolah minggu dari kelas 1 sampai kelas praremaja yang akan dibagi 3. Itu dilaksanakan di tanggal 26 Mei 2024. Dan seminar yang kedua dilakukan untuk orang tua. Itu dilakukan tanggal 1 Juni 2024. Melalui warta ini kami mengundang untuk orang tua dari anak sekolah minggu untuk hadir di acara seminar tersebut. Lomba olahraga yang dilaksanakan
pada hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024, yaitu terdiri dari lomba memindahkan bola untuk kelas ceria dan sampai kelas 1, lomba lari estafet untuk kelas 2 sampai kelas praremaja, dan lomba futsal untuk kelas 2 sampai kelas praremaja. Setiap anak sekolah minggu hanya dapat mengikuti satu jenis lomba. Dan pada hari ini, Minggu 19 Mei, pendaftaran terakhir untuk adik-adik sekolah minggu melalui link yang sudah dikirim melalui WA grup kelas masing-masing. Untuk pendaftaran ini, maka kami mengharapkan untuk orang tua dari anak-anak dari sekolah minggu supaya mengingatkan untuk adik-adik mendaftarkan kembali supaya nanti tidak ada yang ikut lomba. Kami sangat mengharapkan untuk kehadiran dari adik-adik kami sekolah minggu. Pesta Puncak Parheheon Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dilaksanakan tanggal 2 Juni 2024. Ibadah akan dimulai dari pukul 9, dilanjutkan dengan perayaan. Di acara puncak ini ada beberapa rangkaian yang akan kami lakukan, yaitu ada tortor dan penampilan beberapa talenta dari adik-adik sekolah minggu. Pada ibadah pagi dan ibadah siang juga, adik-adik sekolah minggu akan ikut ambil pelayanan seperti song leader, madok hata, doa syafaat, dan petugas persembahan. Dalam rangka Parheheon Sekolah Minggu ini, kami juga mengumpulkan dana yang nanti akan juga digunakan untuk pelayanan sekolah minggu. Kami sangat mengharapkan untuk partisipasi Amang, Inang, dan juga Abang Kakak Naposo untuk ikut serta berpartisipasi dalam acara Parheheon tersebut. Dalam pengumpulan dana kami adakan beberapa, yaitu yang pertama silua kelas yang sudah di-share di grup kelas masing-masing. Yang kedua silua khusus, dan juga kami melakukan penjualan makanan yang dapat melakukan pemesanan makanan dengan menghubungi kontak person yang sudah tertera atau kakak-kakak guru sekolah minggu. Kami menyadari bahwa rangkaian acara Parheheon Sekolah Minggu ini tidak akan dapat terselenggara dengan baik tanpa dukungan dari Amang, Inang. Maka itu kami dari Sekolah Minggu HKBP Depok 1 memohon dengan kesediaan Amang dan Inang, baik juga kakak-kakak Naposo, untuk semua mendukung di dalam doa dan juga berpartisipasi dan terutama hadir kita bersama-sama untuk melaksanakan acara Parheheon Sekolah Minggu. Demikian yang dapat saya sampaikan dan mohon maaf jika dalam panorangin saya ada yang kurang berkenan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Shalom, Amang, Inang, Abang, Kakak, dan seluruh jemaat gereja HKBP Depok 1. Dengan penuh sukacita, kita akan menyongsong proses pembangunan gereja yang baru, tempat kita berkumpul, beribadah, dan merasakan kehadiran Tuhan lebih baik lagi. Gereja baru ini akan menjadi tempat kita bertumbuh dalam iman dan kasih. Namun, ini tidak dapat terwujud tanpa dukungan dari saudara-saudari semua. Kami mengundang seluruh jemaat untuk ikut serta dalam pembangunan. Setiap kontribusi akan sangat berarti dan membawa kita lebih dekat untuk mewujudkan gereja impian kita. Marilah kita bersama-sama mengulurkan tangan, memberikan dukungan membangun rumah Tuhan dengan penuh cinta dan semangat. Laporan pengeluaran dan penerimaan panitia pembangunan dapat dilihat pada warta jemaat. Kontribusi dapat diberikan ke Bank Rakyat Indonesia, BRI, Unit Margonda Depok. Nomor rekening 32530102874953 atas nama Panitia Pembangunan HKBP Depok 1. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Puji matuhata marhitede nomor 102 ayat 1 dohot udutna ut papungupelean.
Saindehon ayat onom. Ayat onom. Dameni di batana sumurung sia salut naroha. Ima mangaramu tiak hati-hati do pikiran munang, di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita. Selamat Pentakosta. Tapai utihu mahatani di batan trupuk jami dari Minggu Pentakosta sedarion. Natar surat di ulaun apostol bidu 2. Mamuka sene sadar dia 10 tolu sonom pahatana takas mata beutihu. Jadi dung jupang hari pa-50 honi manang Pentakoste. Pungu mana sida saluhut na disada inganan. Jadi masa matopu suara sian gijang songon parngongos nia lugu nagugu mamulus. Gabe digohi masadok bagas hudulan nasideng. Jadi tarida madina sida suman tudilan yapi namar jilam-jilam di songgopi ma ganup nasida. Gabe koktor di perbadia manasida saluhutna. Jadi mamuka marpakuling nasing manasida marguru tu pangalehon nitodii tu nasida makkata hossa. Alayadong makka Yahudi na maringan di Jerusalem halak na daulat sian saluhu bangso na dituru ni langit. Alay dinamasa suarai marpungu manatoropi. Jadi terhalomong manasida, ay ganup ubege nasida makatahon di hata nabi. Jadi termali manasida saluhut na jalalongang, akanin nama. Da halak Galilea saluhut nasida na makatai i, wasa ganup pita ubege di hata hasomalat tabi. Halak Partia, duhut Media, duhut Elamit, doho akan namaringanan di Mesopotamia, di Judea doho di Kapadosia, di Pontus doho di Asia, di Prigia doho di Pampilia, di Tanah Mesir doho dia kaluat Libya natukan Kirene, doho halak Rom namaringanan di son, akka halak Yahudi rodia kaparguru, akka halak Kreta doho halak Arab. Di hata tabido itabigi di hata Honda Sida akaulaun habel gaun ni debata. Jadi terhalomong manasida saluhutna jud be marohana akanin nama sama nasida namar huwa dui ulaning alai mangi cahiru nadiba akanin nama gok anggur natong gido nasida ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata na hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Merlas ni roha dohita mamestahon hasasaur ni tod di perbadia. Ay digohi sudi nasa baga-baga naong pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus. Alana adorak somanaik ibana tuban magijang. Nunga di pabuah ibana hinan tuak kasisian na. Pabuah nasuron na pangodian nasing. Laumad dongani marguguy hondo manugunugu nasida di Yohanes 10:4 ayat 10 sa 17 di doksono. Jala pangido kumatu amai asa dileo tuhamu sada pangodian nasing asa i madongani hamu saliling-liling nai i mator di hasit tongani naso tarjalo portibion aidang di ida jalanang ditadda
Alay ditadahamu do ibana, ay narap do ibana do tamu, jala di bagasak kamu ma ibana. Tahalas sodo, alanak ya ditadi ko debatahida sian mamula siap panopaon sahat tu sanari. Tahalas sodo, alangok do sudia kahata baga-baga na pinasahat ni Bibil tay, dohot na idok ni Tuhata Tuhan Yesus. Molo songoni, nung hari Pentakosta luasa doktor di Perbadia, nung adok kinan siap bonana to di Perbadia, dia mabuktina. Molo tajaha di sadamu sabidu sada, satabereng Bibil tay di biduduai. Sadamu sasada ayat 2. Dongi tarulang matanoi, gabi halongonan, jala holom di atas lungi, dongi mangariak-riak mato dini debata di atas ni aka ae. Nukon ni tu sada musa dua, tolema, ita tompa majolma, tumiru rupata tudus tu pangalahota. Dan ini sebagian menjadi jawaban kepada teologi progresif yang menyangkal Trinitas. Dari awal penciptaan, Roh Kudus itu bersama-sama dengan Allah Bapa. Allah Bapa itu mencipta, Yesus Kristus itu juga bersama-sama dengan Bapa. Maka berangkat dari sana kita memahami Roh Kudus itu adalah Allah. Debatado to di Perbadiai. Namarhuaso. Maka karena itu perlu secara prinsip kita ingat tidak ada satu kuasa pun di bumi yang dapat memerintah Roh Kudus turun kepada siapa dan kapan waktunya. Kalau adong nama dok marhuaso ibana laho maju to di Perbadia asa di songgo bisa ada punguan dah adong dope di surat to di Bibilta. Asing sian debata na oloy bana songgop tu sada punguan manak tuise lomoni rohana jala manak sadihari partikiana. Allah debata namar kuaso tu dirina do ibana. Tondi Perbadiai ima tondi na mga leon gugodot kuaso laho mernida manakasi na ido niya kadebata dohot laho makatahoni manang bersaksi. Belum mula kita ditrupukta na kindi ulaon ni aposteli, mula kita tubidusada di ayat 8 di doksongonon. Alay jalom muna do hagugon nito di Perbadian na songgop tuhamu. Gabi siti dangiku mahamu di Jerusalem, dohot di sadok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Maka Roh Kudus memberikan kuasa kepada kita untuk bersaksi. Namangihuk musihamu akaman dotamu akaina nami, tod di Perbadiai mangalehon keterampilan untuk bersaksi, untuk berkomunikasi. Nuksonggo peto di Perbadia baru ada keterampilan dari murid-murid Tuhan Yesus untuk bersaksi. Bersaksi dalam 18 bahasa dari suku bangsa yang hadir di Jerusalem waktu itu. Alani nani songgopan nito di Perbadia iko denggan jala malomay laho pasahaton akka na di rohana. Buka-buka di Google ada 3 tipe manusia, ada 3 keterampilan dalam berkomunikasi. Nah dia mahitan no kita masuk manimbang. Pertama ada keterampilan pola komunikasinya yang pasif. Orang yang pasif ini biasanya seseorang yang tidak menyatakan dengan jelas atau tidak mengungkapkan kebutuhan, pendapat atau perasaannya secara langsung. Jol masih songonon uludo marungut-ungut. Uludo gabi merbada. Ulu mau hom. Misalnya, adong dosongoni sahala ina, ay pasif imana to yung komunikasi na HP hari jadi
Ado wari, ari hatutubu na harwa sadario. Ay lopay mana na tabu, alay si pa di mana unang bota matay na rohana. Ibay nakakue, duho lilin, ibay bulun, asa tung marsinodak katiuron na. Habis saya sibuk amat tay marsatur. Mulat may mana, jam, 1:10 borongin. Saya makutap tuturusin atay sip. Ay so nasi ko, so nasipo ina. Ay sih, hindi mana. Ay nang jo, bahasa saya mau hopo. So emak ngalam daw roham siya na ina. Aha na masa, ina matay. Memang dakya diatu si horo haku. Di roham. Nasay may, ay so nga di botoho memang perasa aku nina. Bukankah itu menimbulkan masalah yang baru? Ayang ko diteripati amat tay manugot nai. Ano pahato mula dapa? Ayah harwa, kan saya ulang tahun. Nah, saya do sudihi. Alayo saya pahohom, itulah keterampilan dan pola komunikasi yang pasif. Ura-ura udah cik ni roh ajol masih songonon. Lao ibana tu zawi na boruna. Saya mau dibereng manggana obutin itu ngabagak. Dibereng 2 hari, asal dibereng na borukin na rohana. Maksudnya itu na borunay manian, proaktif mamereng. Apa na borunay daktu silaw rohana. Saya itu kabar nito na ito, jadi ngabuah bapam, ngabuah paksahit na saya itu isukun. Basta ini mana boruin na, alay sabil saya itu manggay dibereng butini. Mula marutungok maon, nangaw marpikir na buri. Na 5 hali ko bereng-bereng mangganay laso di parohahon nila. Isi mabotoroha. Marhuri ang biolo na songoni, anong manapasip? Edo, latso yaro tu jabu nami panditay, bolo tu jabu namora marula-hula duinin na. Ada kadicu misalnya, marsahit do mata rozo ho pandita. Anggo sorotok pandita yang goi aluho kamu matu debata. Tuhan, pandita nami odang ulo nga ujo kami. Ya ho majo-majo Tuhan ito rinahamu. Badang mabiar ya bolo izo debata. So sangay izo debata, naruat, kung maluzong giba tu jabu munat to. Itu orang yang pasif cenderung curiga. Cenderung bersungut-sungut. Di mana kita nanti? Tetapi berbanding terbalik dengan ini, ada juga keterampilan yang agresif. Nah agresif itu susah, di hata Indonesia dibereng buka haman bibil munai. Dia gaya bahasa yang demikian dalam berkomunikasi, berbicara dengan banyak emosi. Marabi-habi, tidak empati. Dangi parwahonon nang luza dong anda manangyo katana, turus iba mana cerita nai. Ulo nga saya nadungan na ngaluja, di ka peso na ingon naruha. Saya turut ni mana tok semanga imana ceritanya ini. Dan benar-benar fokus untuk memenangkan argumen dengan cara apapun. Hola diri na ipabuah-buah. Bayang ko hami atong ninda kan? Bayang ko hutanami. Bayang ko pungnami. Dan seterusnya. Orang yang demikian juga akan susah diterima. Dan dalam membangun komunikasi juga tidak akan bagus. Taksangay ba madokata? Zahila patorako kata ni debata pedang dengkas songoli. Ay holang nang nialusan, itu rita bagaimana mesti sada ayatnya. Jadi Efesus juga berkata begini-begini. Iya, tapi kan ada juga tertulis dalam Kejadian. Maka baca juga kisah para rasul begini. Bolo songono jol mauludo. Lau mahita, susanga dijamitai kita nina. Kemudian ada keterampilan yang ketiga dikatakan yaitu cara komunikasi yang asertif. Keterampilan yang demikian menumbuhkan rasa saling menghargai dan terbuka sehingga komunikasi berjalan secara singkat, jelas, dan efektif. Komunikasi asertif, cara komunikasi yang lakukan secara terbuka dengan tetap menjaga rasa hormat kepada lawan bicara. Gaya komunikasi demikianlah yang dikatakan oleh Yakobus dalam Yakobus 1 ayat 19.
Aku menasihatkan kamu saudara-saudaraku, tiap-tiap orang hendaklah rajin untuk mendengar, lambat untuk berkata-kata, lambat untuk marah. Keterampilan berbicara yang demikian, yang asertif, itulah orang yang telah diurapi oleh Roh Kudus. Keterampilan berbicara dan bersaksi yang agresif, dia bersaksi tetapi bukan Yesus yang disaksikan, tetapi dirinya yang disaksikan memakai nama Yesus. Itu pola kesaksian yang agresif. Padahal dalam perikop bacaan kita ini yang disaksikan para murid adalah semua segala hal perbuatan-perbuatan besar Allah. Dia sabtu saja di isi. Akka halak kereta dot halak Arab. Di hata Nabi ita bigi di hatahon nasida. Akka ulaun habal gaun ni debata. Akka ulaun habal gaun ni debata. Maka yang kita saksikan dalam persekutuan, dalam hidup pribadi, hanya perbuatan-perbuatan besar Tuhan. Aido di hati dako kamu nakin, di kurmuna, dia kaedetai nakin, di turpukta, ima epistel, songoni nang dijamita, ulaun habal gaun ni debataro. Dan habal gauku di bagasan guar ni debata. Adong do kesaksian na menonjolkan habal gaun di diri na tahe? Adong? Adong. Ya adong makataya tu sa halak. Ido ibana songonon. Anggo hami amak padita tuktu dia pemartangyang do hami. Jala sayo lu debataro tangyang nami. Songonari Sabtu na mabululaw hami tumol julo martangyang do hami sejadu. Ali Tuhan, pada nusonari pengunjung. Tuk parade ma asadong parkir di hami na mana. Toho amak padita, holak sahat kami itorang na baru keluar, pas kami masuk di sini mana. Olo tahe inang mau lihat gudang maniku. Alai lau mula kau di bagasar rohaku, lu zana itu haki main inangon. Holang lama diori parkir na rohaku di bagasa. Hal-hal yang demikian bisa saja diimani, tapi tentunya itu tidak akan membangun orang lain. Dan kita tidak menceritakan perbuatan-perbuatan besar Tuhan di sana. Akaido si hati dakonota dalam artian nalau si hati dakonota holan aka ulau nadenggan. Orang yang aktif dia cenderung lebih menceritakan keburukan saudaranya daripada kebaikan-kebaikannya. Nama cerita kabel gaun ni debata barita honota maka barita nadenggan. Alai husuku maju tahehi tabwado. Berita nading gado taring waktu bembaguna tahun noeng ditongani ruas do di luar manang berita na kurang deng gado so nama Allah ya lusia hamu huida berarti na kurang deng gado noeng las dorohamu na ipatu pembaguna ni situ tu atong Roma hitan no tu gedung serbaguna. Tentu ada hal yang kita pergumulkan melakukan pembangunan. Ada beban yang harus kita tanggung bersama. Ada beberapa pendapat yang semuanya baik. Ada usulan-usulan untuk tujuan yang konstruktif membangun. Tetapi tentu dari semua yang baik itu ketika dikumpulkan, inilah keputusan yang terbaik. Ketika sudah ada keputusan dan ketetapan, aha masih ulaun ni akajol manang di guhan itu di perbadia, na perjolo, manang yakon, saya tulus ma Tuhan. Na pabuahon akan nauli, mau lihat ya madabah, neng mabaung gereja nami, ngahuberek kami video na, amat cay bagak man mo. Na patuluhot totuna, manupahi. Tupak ko na met, tupak ko na balga. Alanilaw mulak kita unangasiro hama mereng, dia duwar ini amplop na meray. Ay ulo martadingan, adong dohara ko na todong diba, gabi madabu tuturu, gabi say luja mata si Jenul pay papunguhon dung habis gareja. Tung jamok matabayan, jala ta argahom mate. Nah ini,
Lao mabaritahon habal gaun ni debatado hita di si ima habal gaun ni Kuriau. Jayahado si dohonota sadado bah HKBP Depok sada. Hamu akaina nami berdepok sada untuk hahurangan munah. Ama hahurangan munah sada. Dia makahurangan na. Memang molo Amerika hurangan. Halubian muna dong do. Batong dang dong. Jayado na dong dihita. Hurang dang lubi dang. Pasti dua dong. Alai dia dor si tonjol honota halubiat tai. Audang nama muji-muji kay na taon ala kebetulan dapat niya lagi aha. Aro tahe. Silpi do tahe dapat muna. Ainong gabi gold do. Odang yarko do HP silver ade. Ala barusan narko nakinau. Dapatnya kay na taon gold. Jedang kolang alani capaian dalam Qur'i. Saya selalu memberitakan itu kemanapun saya berkhotbah. Kemarin saya khotbah sektor keluarga di GKI. Saya ceritakan perempuan kami sangat kompak. Buktinya apa? Mereka sekali PA dan bukan hanya yang aktif KUR, tetapi juga anggota jemaat dari tiap week. Maka kepada ibu muda dan semua di sini yang punya waktu, tiap hari Jumat 5:30 datanglah PA. Di sana hal-hal yang mungkin tidak dapat jawabannya dalam ibadah minggu, di sana kita bisa berdiskusi. Nah, ketika berita ini kita sampaikan terus-menerus, orang akan diberkati dan akan datang ke persekutuan kita. Itu yang terjadi di Kisah Rasul. Ketika mereka memberitakan hal-hal yang baik, maka di Kisah 4, boleh kita baca nanti itu, cara hidup gereja mula-mula itu, jemaat mula-mula. 1.000 orang dibaptiskan dalam hari itu. Dari apa? Cara hidup jemaat mula-mula. Maka yang kita saksikan adalah perbuatan-perbuatan baik, perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan oleh Allah. Dalam melakukan kesaksian itu, kita harus konsisten. Ketika dipuji, kita tetap melakukan perbuatan baik dengan rendah hati. Tetapi ketika diejek juga, jangan mundur melakukan perbuatan yang baik. Aidak sude marlas di rohanakin natoropi, dungiju marohana sida di dokma, ay nok tengket doi, nonggo anggur manis dona sida, dangi botoi nalidok nai. Di bagasan akaulau tadok ngolusikanu paripe, tidak semua hal baik yang kita lakukan diapresiasi. Alanido mutusi, tatiru masih Joseph. Idonakin natabereng diturpuk tai. Buiro tajaha ulang jolo musaibana. Ima isada Musa 40 sadai. Dakkala Israel na bersaksi alai raja ni Mesir dong. Sada Musa 40 sada. Di ayat 30 lalui di doksonon. Jadi ni naraja parau mamado akan aposonai. Tuk tagamo maju pakita jol masongon ibana nani inganan ni todini di bata. Yusuf memiliki integritas dan kualitas moral serta kualitas iman yang sangat baik. Ketika dia dimanja oleh ayahnya, dia tidak menjadi sombong kepada saudara-saudaranya. Ketika saudara-saudaranya iri kepada dia dan membuang dia ke sumur tua, dia tidak berputus asa dan tidak dendam kepada saudara-saudaranya. Dia tetap setia kepada Tuhan. Ketika kemudian dia mendapat peruntungan menjadi kepala rumah tangga di rumah Potifar, dia tidak lupa, dia tetap dalam kebenaran, walau godaan begitu luar biasa yang dilakukan oleh istri Potifar. Dan karena fitnah istri Potifar, dia dipenjarakan. Di penjara juga dia tetap melakukan kebaikan. Tidak pernah mundur untuk setia kepada Tuhan dengan berkata, "Aida ngadil ko Tuhan. Saya hula na dengka songono si taono kudang dinna." Dia bantu saudara teman-temannya yang satu sel. Dia tafsirkan mimpinya. Dan karena setia melakukan perbuatan-perbuatan baik itu,
Maka penjaga penjara juga menyampaikan yaitu berita itu kepada Raja Firaun yang gelisah karena mimpinya. Singkatnya, ketika dia sudah menafsirkan mimpi Raja Firaun dan diberikan kuasa untuk mengatur Mesir waktu itu, hanya singgasananya yang menjadi kelebihan daripada Firaun. Dia tidak sombong. Dan ketika memiliki kuasa, dia tidak memakai kesempatan itu untuk menindas, membalas dendam kepada saudara-saudaranya. Ketika kakak-kakaknya datang dan adiknya Benjamin datang, dan mereka bersembah sujud di hadapannya memohon ampun, dia mengatakan, jangan minta ampun. Penderitaan saya telah dipakai Tuhan untuk menyelamatkan umat ini. Hati yang bagaimana itu? Itulah hati yang telah dipenuhi oleh Roh Kudus. Au sahid na belga di halak kita. Saya diingok perbedaan diopungan na julu. Jadi bolo pa Jepang. Ay so na so mesraha mo lingom. Na cita kami ba nopungon na julu. Cerita ko ni Nokudui. Ay tergoda nga tong lubunya lahon na julu do horbona. Dak natar bereng-bereng da ba. Ima cerita ni opung kuna hinalin na. Opung nga merbeda na yang dibalos sosonari. Itu bukan orang yang dipenuhi Roh Kudus. Itu yang dipenuhi buah-buah daging, iri, benci, dendam, dan seterusnya. Alani ita dan inaung digohi to di perbadia kita, ikosongo si Joseph do kita. Dipuji tidak lupa diri, dihina juga tidak akan jatuh. Idia do tabu dipuji, do dihina kamang. Dipuji, tapi kalau dipuji hati-hatilah. Hati-hatilah, kita sudah dekat dengan pencobaan. Ketika kita dihina, itu malah akan menguatkan kita untuk menunjukkan bahwa di dalam diri kita banyak potensi-potensi yang bagus. Tetapi ketika kita dipuji-puji, bahkan potensi yang ada pada kita juga bisa akan hilang. Karena kita merasa sudah super, sudah lebih daripada yang lain. Suku-suku menabarpudi sonari, boha, adong doton di perbadia di HKBP, adong do manang daong, aong, salah berarti. Ahmad Dana, na adong to di perbadia di kita, kasih, amse, taja majon no geletia 5:22 ya teh, buah. Apalah upasaha ton di perpudi ni jami tahun ikut takas do tiopotai. Ala adong anggapan seolah-olah karunia roh dan orang yang diurapi Roh Kudus harus bisa berbahasa lidah, berglosolalia. Hal itu tidak benar. Di dalam 1 Korintus 12 di sana dikatakan ada berbagai karunia roh. Ada karunia untuk mengajar, ada karunia untuk bernyanyi seonak kasong leader town. Ada karunia untuk bernubuat. Ada karunia untuk mengenal berbagai-bagai roh. Ada karunia untuk berbahasa roh. Tetapi ada karunia juga untuk menafsirkan bahasa-bahasa roh tersebut. Maka berbahasa roh hanya salah satu dari karunia roh dari Roh Kudus yang sama. Kenapa HKBP tidak berbahasa roh? Karena HKBP menjalankan firman yang dituliskan Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus. 1 Korintus 14 ayat 26 sampai 27. Usaha omba di bagasa kata Batak sono katana. Asabeha dua lek kadongan. Jupa marpungu hamu. Adong do di nasada ede-ede. Di nasada poda. Di nasada pangukapon. Di nasada perhatan naliban. Di nasada hatoranganna. Sasudinai lau paululio kuriai mania ayat 27 nama lau makatahon di hata naliban saima dua manang itap tolu cukuplah dua atau sampai tiga pajujur hossa jala sada-sadama jala sahalakma pajujur hossa jala sada-sadama. Kalau ada tiga menerima karunia roh,
Bergilirlah satu-satu orang yang bersaksi karunia roh itu. Tetapi harus ada satu yang menjelaskan, menafsirkannya. Bolo tahu du tita jahat turunai, moloso adong napa jojorhon, makohom may bana anggo di jolo ni kurie. Kalau tidak ada yang menjelaskan, maka yang mendapat karunia roh itu harus berdiam diri di tengah persekutuan. Asa upasa hati unak saya ragu do hamu, asa ulo dirok nang to diperbadi panditanya KBP, asa ibo to berbahasa roh ninna. Bahasa roh bukan dipelajari, tapi karunia pemberian Allah. Maka kalau ada yang membuka kelas untuk mengajar bahasa roh, saya tidak tahu itu benar apa tidak. Biarlah Tuhan yang mengukurnya. Alani hamu akamanami do inanami, tajakon mato di perbadia. Dari jakon itu di perbadia, boto nima mamulati na denggan sian naroa. Molo di jakon to di perbadia, dang bemadawi bana tu panguncunan, alaniaha tinggil si parion na tu panggoran ito di. Ay bulu margabus sita, malubuk utarotok tate. Adong di tonga-tonga tahun na sumalubuk utarotok na bulu margabus, bolo sempa adong dang malubuk tarotok na margabus, ngarikot duson dua siapat na gajang. Alaniaha, ay nang mate do hadirion na nakpe mangulu daging na. Alani i, saya terus matajakot tuhatay. Dia do mabay kita sa ulo tarsomong mardusa, alani soonay do dia detay dwe. Suara niton di nitu hatay, jot-jot di laosi ditulak koi. Sai tanda jeamu paubaroham, dapoton Tuhan si sesa dosa. Tabunay kan? Rodo suara nito di alay bolo sutatulak marjia magita. Bolos ro suara nito di tatadda madosat tatatopoti, ro mahita tu debata ay di sesado dosata. Atok sa itabarita kumma, habal gaon naong niulan ni debata di nguluta, taraduti lomo ni rohana, marhiti na sadahi tatoktong masih kaholongan. Dumutusi, huili-hili kami manok kamu, akamanami do inanami, akanang diotang, marapunguhitan non, di serbaguna. Sudedo ruas udang ota, alay martahap-tahap ibay panitiata. Tahap pertama na rehay ngay ju 100 salak, sonari di ju 80, zuon na dumusehita, jalaan non kurang lebih di bulan 10, rap mahita musay manopahi, marhite na patupauta, pesta gotilon, deba na siya pesta gotilon ni manopahi pembagunata, deba manopahi akap kubasyon. Di sudenay, borak doy bolo di hajol maon, alay bolo di bagasan debatado, to di perbadia kita, tar patupahita do, adul sian natapi kiri. Tol di perbadiay ma nalaw marguguyon. Tol di perbadiay ma na mangapul. Tol di perbadiay ma na mga leo pangatusyon di kita do habisuhon mangulahoni. Tuhat tama na mamasu-masu. Amen martangya maita. Mauliate madihole Tuhan alamanok to kolong ni roham di kami. Dakya di tadi koko hami somar ama. Dakya di pasobuho kami somar pangodianon. Jala dakya di pasobuho kami dia ka arsak. Sayro do mangapul kami. Ima marhite tod di pangodiani tod di perbadia. Ido na upestahok kami sa darion alituhan nami. Asa setoktong mamiat tod di perbadia di rohan nami. Asa wadupi kami parngulunon alituhan. Ibagasan roha mauliate do las ni roha. Asa yaman sapi arsak dohot las ni roha. Marsihohot haporsyon nami tuho songon naposom si Josepi. Atok pasu-pasu makaruas musya na met satu na magudak. Asa sudi di bagasa kahipason dot las ni roha. Pasu-pasu ganuk ripe asa go dame dohot holong ni roha. Ya kada danak pasu-pasu sa sibur magudang di bagasak kong. Kaya nakon namin alaw mangadup ya kaujian naik kelas. Dohot na yang masuk tu perguruan tinggi. Leo bisuk na sida asa marhamonangan. Jala dapo na kaparsikulaan do Universitas na Dumenggan di tonga di bangso nami,
nang di luar negeri betahe. Ali Tuhan, upasahan kami mah, anak do boru ni huriam na utang di umur nasomar rumah tangga dope, dang dapot si rokap ni todi, patongon rokap na, dongan na pacongjokon persaripion na badia. Ya kanang hot ripe, dak siko pasu-pasu pare anak konon dope di loko Tuhan. Leo manak do boru, lau pagodang-godangon nasida bay sangat di kuarmi, do manabay holong nang las ni rohana sida di parsaripioni. Alea manami na usobahami, di bagasa Jesus Kristus Tuhan siyoko pami, songoni maulaw na balga na naik patupaw nami dito nga ni Huriamon, pembangunan ni Huria ali Tuhan, dinaik paturion bagas coroon, tungasi ni roham mamanupak kami, to di perbadia pasadahor rohan nami, ruas panitia rabdo perhalado, asa menjadi ulau ni. Tarlumubi pargugui panitia nami, mangulau-ulau na dengkani, niuluhon yamang ketua nami, amang Helbert Manalu. Tuhan, sipul parpingguan, marpungu hami do piga-piga ruas ni Huriam, laho payutihun progres, na pinatupan ni panitia pembangunan, uhut di bagasani mahami le Tuhan, lao marsakapi akan naulim setu jolo. Saya ho mamanupak do madongani hami di ulau ni. Upasangat kami, saka perbugason ni anak do buru ni Huriam, Dwi Andrew Christianson Baturuan, do Oranda, Putri Eldin Saron buru na babang. Oma na mga ramoti daging do toding na dua calon pengantin, so ni hasuto bulu Baturuan nang nababang, asa hipas na siya. Jala ari na binuhul ari 1 tanggal 25 pe, saya ho mamajong-jongi, dohot mamasu-masu na siya. Na majalo pasu-pasu siya bagas joro, dohot na manguduti ak kaulaon adat. Di pasaripion ni anak do buru ni Huriamipe, leomma buhal di daging do todi, jala pasikop las ni rohana sida, riti na palumihon anak do buru. Upasahat kami keluarga na tininggalhon niya kadongan nami ng sumulo. Keluarga niya manami ton ni silalaki, so ni keluarga na tinadikon niya manami Abdul Gosa Pancaitan. Pahot pakirimoni di nasida, tod di pangodiani, tod di perbadiay mele Tuhan na mangapul rohana sida, pasunggulhon ngolu sugot, dohot paingotot tu nasida, debataro na marmudu-mudu ngolu di nasida di Kortibion. Di bagasan sadarion hujako kami di bagasan las ni roha, amanami Hariswan, parohon tua sianipar, do inang Meli Sofia, boru utapia, rap dohot dua yang lakon nasida, nabi ruas parguru di Huriam, tol di perbadian matong na marmuduhon nasida, na mangajar-ajari nasida, dohot margugihon nasida, asa gabi ruas nagok jala pasu-pasu di Huria KP Depok Sada, jala pasu-pasu Huriam, asa gabi habaoran di pasu-pasum di keluargai. Aliaman nami nahusobahami di bagasa Jesus, soni makaulaw na sutarpajujur di tongani Huriamon, tukoma na patuluson, marhiti na patauhod do mamasu-masu hami, lau mangulahos sa luhut na yun. Upasahat kami akan na marsahit, muluso hajujurak kami pimarsada-sada, tangamu na sunggugui mali Tuhan, na majama do pahisarhon na sida. Secara khusus, upasahat kami do tutangam waliamang amanami, si tuaton ni si Barani, bolo gali pamatang na, unang luas gali ali Tuhan do todina. To di perbadian na markuraja, asa ina mangodihon, jala to di perbadian yali Tuhan, na mangapul di mana, do patuguho kaporsyaw na, pasahat daging do to di Tuhan, asa ho na pahisarkon paulakon ko sana, jala paulakon ko na, ngabi buhay rak masaur, buhay hami rak marhubas dito nga ni Huriam. Aliamang nabasa, ya kadungan namin na marlas ni roha sa mingguon, ya ka na marulang takon, parrohay maganup dongan nami, mamilangi akari ning uluna. Asa sudi panggulmiton ning uluna, holan patupahon akanadengkan. Tuhan Jehovah na usobahami, ulaw, ngolu, do sakap ni rohanami sa minggu tujulo pasatami tuho. Asa ho naman upak, mamasu-masu, doho madongani hami, mangulahon sa luhut ulaw ni, asa majadi jala pasu-pasu. So ngonima parsauran ni Huria Kristen manang di dia pinueng di Portibion, jong-jong ijala pasu-pasu ma. Bang surut ni karanami pi upasat kami tuho. Asal lomu tol di biar mida jahu batu sudia paratur negara.
niuluhon ni presiden nami. Asa sitok-sitong uhum do tatikora di pajonjong. Asa mardame sonak kami dito nga ni bangso nami di Indonesia. Asimaroham nang dia kadusa nami nagudangi. Sesay matuhan asa tama kami macalo pasu-pasu. Atong dia kapangidon na sutar pajujur petahe tuko manapasikopon. Sayuloy mapangiduan nami yon. Jalaliw madihami ho Bartolomeo ni Roham. Hola di bagasang anakmu, Jesus Kristus Tuhan sioko pami. Amin. Sian pasu-pasu nak tajalo, siat Tuhan ta, tapasaha pilihat tanah dumingkan. Uta puji Tuhan ta. musik. Suruton di Palwa Balu Lama
debata dapat menghambat di suarami hisap lidah insan dopiriki nama ngarsan hitok toko dibi palu ama o debata. Olah musik. Repeat aja ucap. Sudah kita pakai dihotul nomor ayat tolu. Musiknya setengah suara saja ya, dikecilin sedikit. Ayat 3. Lehon hatang di mata budangi debataki nagogoi asa saitalu sude musumi debataki nagogoi akan tidak mentok tanggarni asa malu lapar dosa disi asa dijago Tuhan terbaik debataki nagogoi. Tapasaha mapiliatan at tapapungoto di bata. Martangian magita. Ali di bata manami na di banwa gicang. Odo haroruan ni saluhut silon na denggan. Duhot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahan tami ma siyan na nilom mituhami, pilihan nami tuho. Say calo may gabiwak na usus di cholom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati belok kerajaumu di tonga-tonga ni huriam, duhut di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni silolom mituhami. Asalam gerger hami mandok mauliante tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nakinemoni Toniwani marata O sano mundo noti Rodi salumu hartamu Upasahan itu Ali amanami nasotarasam dugudang ni siloliom mutu kami. Todim na badiay di loko tu kami colpa. Sumonggopi kami naliaon. Nomargay no di loko tu kami. Jalagumudang dui siya portibion do siyan pangisina sudina. Ope. Mauliate marohan nami. Jalapujion nami maho. Alani sudi habal gaon do tamuliaonmu. Nau pinapatarmu tu kami. Sa ileom matod di perbadiay tu huriam. Akan nau lumangi hutot Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Ali to diperbadia. Say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan jala masih haholongan. Songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiay. Sodangi jalan patiur mahami. Asal tadahami akadusa na balga duhot na met-met si pasidingon nami. Say buas maho manesa dusa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganupari. Asa terbaik kami saor di bagasan huria na badia na sasaday. Sayo dihon jala padumu hami tuamay. Asa pos rohan nami mandok, ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tambay silolyo tuhuria,
Asalam ganda toropnya kaperbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siroha, na mamaritahon habal gaum mo di Portibion. Say sodangi jala pasu-pasu sudi perguruan ni halak Kristen, di gereja, di persikolaan, nang di bagas nabi, asa tau na sida saor tu perpunguan sugut. Say sungguli akan natarpudum, jala pergugu yakan nagali, say songgoti ma akan naniang, duhot natakang marroha, asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Say parrohay maka nabujuk roha, jala apuli akan namarsak duhot na dangoli, asa unang di rupa-rupa Portibion akan na manguluiho. Say tatap mah na targugut, duhot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya jari na sida marhalus, jala miyam maho di bagasan na sida. Saya ramoti mapikiran niya kapanggomi, panguhum dohot akar raja, asa tigor uhum na sida, jala asa dihabiari na sida, ari paruhuman sugot. Saya patugu haporsyaon nami, asa toktong huingot tami, naukse sa dosa nami, jala wanomu hami tuhanguluan sugot. Saya sungguli pakirimon na mangulu di kami, asa posrohan nami, nang malake dagingon, panguluom mudo muse, asa masuk kami mernida di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaon mo, say saup malomoni roham di banwa tungaon, songon na di banwa gijang. Leong matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nito kan namar dosa tu kami. Una kami to giyot tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Ay, Luas ni Tuhan tanah hinokop ni Kristus mulak mahamu di bagasa dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhan ta. Ipasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodako Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohanami daho. Idopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaor homba damena tuton dim. Amin.